Accident ong·an ga·suaha. Ian ramade ian Rongjeng to Songsak re·gipa rama. Ian songde Naringgre songo. Ga·supile accident ong·jok. Manderang sakgittam gadoana, sakgni ong·aha, saksade sibokjok, saksade namen joka. Mikkangni prokan be·pilaha. Bike-an obostan dongdejok. Prokan be·pilaha. Mandede mamu. Da·o, first-osa man·enga. Hello, ripengrang, rimchaksoa ia Samuel M Sangma Mix channel-ona. Da·alni video-de ian na·simang video-ko nike, video-ni clips-ko nike ma·sigenokmo, anga chanchia. Ian da·al Rongjengoni Songsakona re·gipa ramao bike bolsa accident ong·amo. Ian Naringgre song, dolong ku·mongo ong·a. Ian hisaptade ringe cha·e salakon bike obostan dongjajok, sakgni julum ong·jok, saksade sibokjok, indiba saksade nokgipani ka·sachi namen jokahamo. Ia video-ko angni talateni miksongode ian, jerangan gari gora jakkalengachim, ringe cha·e churing chupeke salanirangko rakpajaode nambegen inesa anga ia video-o na·simang baksa, na·simangna mikrakataniko on·paenga. Ia video-ko chakchike nisoani na·simang sakantikon mitela.